Адкуль вы прыехалі? Приехала, привезли сюда. Замуж отдали, правда? Да, сюда замуж отдали. Я сама Жабина. Я знаю, знаю. Городечня, Жабин, Подупний, такого всю. А помните, а в Либии были? О, о чем же не була? Ну, там рядышком. Да. А за Поддубно, а с какого года вы народились, когда? З 35-го. Помню, як немцы во, приезжали, там партизаны забили эту женщину этого. То ще зараз помню, як її винесли, і лежала вона на вулиці. О, этого. Немцы забили. А где это было? Не немцы, партизаны забили. Партизаны, При немцах. партизаны забили женщину местную Да. с Жабина. Уже. А чего они ее забили? Ой, хто її знає. Немцам помогала. Не немцам, а, видно, їм гэтым партизанам, мусить, nic не дала. Я не знаю, ми не помню, мала я.